kaisa luku kuthum pandani bisingtwi Tripura rajyo o koktwma pirnani borok je naimani abo belai funny wngjak, kaisa khe mwnwi kothok wngjak kha. Number one to ei karone funny wngkha, borok borok kuthum rwi maya borok sai mano. Astabolo khub kasuna naikha Tipra Motha rokno. Astabolo khairiya, date riya, melani prangon borok yakariya. Tobo jak gari bara bari rwkha, onek kisu khaikha. Onek kisu khaimani pore bo ses porjonto hajar hajar lakh khanek borok tangbla jorao no, mai twi tangmani jorao no lukurok bubagrani khorang bai haino hai astabolo record borok thangkha. Tabuk borok BJP rok to tam sasinai. Borok astabolo to program khairikya. Hinkhe borok astabolo program khairikya. Karon jonogonni uporo borok bisas kwrwi, jonogonno borok thokaima gwnang, Tiprasano mungsa phano rwmani kwrwi, khaimani kwrwi. Ses porjonto borok o Circuit House gana waisa 10 tarikho khailainai hinwi chirik laikha. O CPM TSU neta Bipin song. Aro borok kuthum rwi maliya bodoi. Kuthum rwi mana bo kok ya, karon bahai khe tlangnai borokno. Tobo general area ni Kungkolok, Nanantaniya, Mili, Chili yakonai nokrogo bus kwbangma rohorkha. Kisu jaga bus kiphilkha, kisu jaga bus o 10-12 jona kajak. Amtwi khai thanglainai. Jemon Gorji rokni pura ponchayat ni sat jona thang Gorji ni. Rongo Chandra Para ni kwnwi, Guru Bokto ni kwnwi de kwtham. Natin Tila Bosonto Khwla amo hai khainai soi sat jona hai rok. Omo haino ta khok khogwi thanglai baksa. Jak baksa je thangnai rokbo lachijagwi khogwi thango. Amo hai khlainai borok 13 tarigo kuthum laikha. Kuthum laima jaga chini Bipin babu 2700 khan chair aro achuk rwkha. Lama le bwswk warba. Lama bai mat ki soman de wngba hwnkhe lama a nokhlani soman wngnai ta lama. Thik i nokhlani soman wngnai. Lama warmani. I nokhlani soman. Hwnkhe ama kisa kolok khainai. Orion chomoni jora wngnai ta. Ar bwswk le borok chanai ba. 5000 borok chana phano se dai tong. Tobo borok 2700 khan chair achuk rwkha, karon chair bai hwnkhe borok kwbang hai khe nukjago. A chair porjonto supung liya borok. Na, na, ang saya je bui hai 2-3 hajar se borok thang, ang dalar se se. Thangkha 4-5 hajar borok, wansa toksa joto miliya kwnwi. O 5000 borok ki joto chair o achuk tong hai de 2700 khan chair o. Baksa nono BJP no chajak ya phano thango, bazar hati khainani, oro town berainani. Hingkhe 2.5-3 hajar borok town berai tongkha, tei 1500-2000 borok se achukjak. Hingkhe ba chair ba khalik sinai bwle 2700 khan chair ni bisingo. Hingkhe borok je o jaga o tamono bason rwnai hin tongmani hwnkhe Citizenship Amendment Act 2014 Bangladesh ni damani, 2024 Bangladesh ni danai hinwi borok gosimani, aboni twi de Jonojati Morcha kok thaisa thaini sano hinwi tongmala. Boro chini da Bikas broiler bukur khuktwi khuknai rok hinwi se satrwng hai se. Tiprasarno broiler bukur khuktwi khugwi le Tiprasarno tangwi vote rwnai ba? Tiprasarno tangwi loge rwnai hino? Broiler bukur khuktwi se nwng khuknai hwnkhe nwng bai khukjakna bagwi nono sab loge rwi tongnai ba? Dur. Ajeri kok. Muni kotha omo kono rajnitik bason nangkha, montri ni bason nangkha bobo. Nwng jodi buino buino khuknai khe buino nono khuknai ta. Kamchwlwi pen jangya so langta khe yakarwi rikhe tangnai ba. Aboni pore tei khwnao ka. Montri EM MDC si abo joining rwbai sinai po hwnwi nai. Ulo sabo joining rwnai bwle Hopreng. Horiton. Horiton bai tei masa NLFT kokok dena sabjan tong. Tabo muni kothok lo bo Horiton to norok sinio tei sana nangya. Horiton no tei sana nangya norok jotono sinio. Characterless, batpar, duplicate certificate twinai, gurinai, fraud khoroksa borok. Jak bini itihas sana thangliya, dorkar nangkha khe proyojon kwlai khe sanai khugwi rwnai si. Boni pore apni borok rok hwnkhe, "Are bai, 5000 joining khaikhe ni mukhyamantri sauka. Bai, Aro joto se 2700 kan chair. Bipin Babu bara chair bara nama se 2700 kan. Borok joto se 2700 jona chair se supungwi aswk maliya. 5000 se. Norok de kobor nai, buino kobor swnamnai. Tripura rajyoni Tiprasa rok aswk bewakuf. Hingke asole norok ekta murkho. Ei mukhyamantri bo pura dimag kwrwi. Are Tiprasa no phonokna phano, Tiprasa no bandena phano, Tipra Mothano sigirna phano suspension no toni di ta. Borok se kuthum rwi maya hingke. Norokni borok se kwrwi hingke norok asta bolo khlaiyawi o rasta chikon sao khlainai hingke se bui halka nai paigra khe norokno. Ei borok khairai gabla borok kwrwi hinwi nai. Nini khud BJP ni borok se bwkha baijak thangra khe se. Norok jodi borok no kwrwi hingke ba jonosabha kha khaigra hingke ba tongra ta para para fake joining phan khairi tongra ta guri guri oi. Norok para para fake joining khaimano to Takarjala o fake joining khaikhe sara Tripura ni borok to siya bwle. Mane siwo jara maximum borok kintu baksa borok to siya bwle ka. Amo phan teksa thokai nai phonogwi nai tei kitsa. Norokni bo borok tongko hai hinwi nai baksa no bandai sigiri tongma khamu ya ba. Norok bo pura nijeno pen khogwi nai langta khainai norokni durbolota no pura Tripura jo Tiprasa ni bwskango. Tiprasa ni bwskang sing eta general lekha bono phunuk rwkha. Jak Tiprasa elaka to Tipra Motha rok tabuk field romwi tongo. No murkho ta bai to general elaka je BJP tongma sudo se BJP to tonglak bwle CPM Congress thang bai beno. Thur, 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 thur. Omtwi borok no neta swnamwi nai Delhi ni borok rok. Ses. Aboni pore tamung jao kha. Bono je kuthum mani 2700 kan chair rwmani aba chini Mirza Kathalia Rajapur o swkango pura Mirza Kathalia Rajapur ekta constituency 25 ta bisi ni kuthum mani soman se wngliya bwle. Aro se chwng chair tiar riya. Aro se 6-7 hajar borok kuthum ka. No noro pura sara Tripura se mili yang yang bului. Tei masa aro sao o bito 30 tiya khe nanai. Aro kobor bagor masa thangnai o ragging khai pass khai rwjakmani. A borok no tamba sikka zero. Sikka zero, pura elakani opoman abo. Itihas somporke idea zero. Rajnitik, desh bidesh, tei rajyoni rajniti somporke borokni rajnitik gyan zero a borokni. Tamo bini background, background zero. Background tamo bini bito 30 tiya khe nao hai se police bai milinai. Borok borokno domok rinai, dom khainai. Bini tamo background, o samuk sora rogo biyang biyang thangwi nai chwrai rok bai manjago hai se. O bini background. Bini background tamo lama lama tangrwma jaga, lamani it rok khogwi chao tabuk. Agi khe omo khaio, buini rubber scrap rok khoglai pho. Swngwi naidi bes khai khe par borok no rubber scrap khoglai buini. 2018 ni pore se. Agi khe rubber scrap khogo ta khe bono se MDC rok swnam rwkha khe ba. It rok khokata, rang rok khokata. Ta khe ani gori ko 40 hajar dami, ang gari paikha, umuk paikha ni, omo tei borok no sikka zero education. O borokni opoman, abo rajyoni opoman, elaka basini opoman. He? Bito 30 tiya khe nanai police bai milinai. He? O samuk sora thangwi manjaknai, o tei kaisa jaga thangwi manjaknai. Tei ojoggo, osikkito, murkho, jonogonni dukho durdosa tei rajyoni rajnitik obostha tei Tiprasani obostha tamo aboni kuno gyan buddhi idea se kwrwi. Amtwi borok rok bai tam jobab rwnai tam sanai ba. Amtwi borok rok. Hingkha bwskango Mirza Kathal Rajapur jese kuthum kha, aro phan se chwng chair bebohar khaiya. Borok sak chukya khainai hajar hajar borok kuthum kha. Amswk se sara Tripura rajyoni kuthum liya borokni. Jak, borok kuthum rwi maliya, borok norno obisas khaio, norok borokno jumla baji khaikha, thokai kha, bande kha, borok rokbo tabuk norno sini kha, kaham kok. Norok asta bolo khairak liya, aro jaga khaikha, oro waisa, oro waisa khainai, joto kisu norokni thani tongma porebo. Tabuk main kok hwnkha khe, aro thangwi tamno sanai hinwi tongmani, ang khe wansuk kha. Roman script, tamo script bai chini Tiprasa rok porenai, amo tini kebengwi tong, abono twi de mukhyamantri sano hinwi wansok tongmale, sala chwng tam mui bai mai chanai chaya abo se borok decision nanai phu, chwng tamo script bai sinai si abo se borok decision na sinai phu, jak. TTC borok rwnai hinwi saka, 125 amendment bill pass khainai saka, Tiprasa Accord bastobayan khaini saka, aborokno buphuru bastobayan khaini saisi maya. Ulta domok rwi tamni sa, Manik Saha tamni saka, Mukhyamantri. Tiprasa Accord chwng rwnai riyangya, kintu norokno jodi Tipra Motha khai tongkhe indirect last kok samani kwlaikha, norokno riya hinwi sao. Borok BJP to sorkar phaikha 18 bo, 23 o teisa phaikha. Lok Sabha norokno rohorkha, tei tam naikho ba. Ar norok se riya jan khe norokno tangwi logori tonai bui logori ya ta tabuk. Nini a kobor bakbor netar no twinai norok rajniti khai mekhe norokno bui logori tonai jeba. Hingkhe behal obostha bono obostha. Borok Tiprasani bai kono hamkrai khainani ichha kwrwi tei khaiya jada poriskar. Tei tamsa Manik Saha kipta hinwi sao. Kipta. Ang onek kipta. Rang rung ang remiya aboni bagwi se borok kom phai so. Tangwi borok kom phai mala bo kiptani bagwi se Manik Saha kiptani bagwi. Manik Saha bahut kipta, kirpin, kipta mane kirpin ta bahut kirpin hin bo nijen sakai se nai nili din rok. Manik Saha kirpin kipta rang remiyani bagwi se kirpon ni ba rang riliya hai ta. Actually, bono oro rang tongma kok sibla corruption torruption khai rang rok tongo. Tohon kirpin ni bagwi bo riya jat hin sama kok sibla bo. Ye rang riya ba borok kom phaika. Am bagwi se borok kom twi miya hai ta borok. Hai re. ADC o rang rohoya Kipta Manik Saha. Kipta Manik Saha Tiprasani hamkrai ni bagwi rang rohorya. Kipta Manik Saha Tiprasani ADC ni beton porjonto, pension ni porjonto rang rohorya. Ar bono bo aswk rohorkha, aswk rohorkha hinwi dalar sai tong hai se. Kagoj phunuk din chadi bai. Nwng je ADC o fund release khaikha, koi hajar koti release khaikha phunuk di. Phunugwi miya borok. Kok khe hai se. Sorbo sakulle sorbo shokti proyog khainai BJP Jonojati Morcha ni behal dosa. 5000 borok no norok jodi kuthum rwkha. Jak 5000 ya. Manwi nakha 10,000 norokni loge tongo borok. Tei baksa gari mayani bagwi, Manik Saha kiptani bagwi, Manik Saha gari riya kiptani bagwi, ba baksa rang rwkhe borok phainai jat, rang manliyani bagwi phano phailiya wngkha. Jak manwi nakha 5000 to phaikha kiptami nwng khaima pore bo. Kiptami khaimani karno tei 5000 phailiya, do manwi nakha. 10,000 jodi borokni open somorthok tongkhe, BJP ni to open somorthok je chana nungna bagwi simi se BJP khaio. BJP ni kono base kwrwi ADC elaka o. Tarpore ang romwi nakha 10,000 open somorthok ni pisone 5000 open somorthok tei 5000 para o achugwi somorthon khainani badai tei pisone char jona khe vote rok 40,000 se norok voter. BJP ni total ADC elaka voter se norni je shokti prodorshon ni bisingtwi saimaka. Besi theke besi romkha khe 40,000 se norok vote tong. 40,000 jodi norok vote mano hwnkha khe 28 ta seat o bagla. Prottek constituency o 1.5 theke 2,000 voter se norok kwlaio. Average o. Norok proti constituency o 1.5, 2,000 vote mama baila. Kuno kuno constituency o dorom de 5-6 hajar phano mankha. Am bai norok bahai khe 28 28 o phainai ba. 28 28 o zero se wngnai bwlai. Aro chini block level ni jonosobha se amoni se teksa tangla jora o preparation kwrwi o. Hothat sa khe 2-3 din bisingo program khaikha hwnkhe se norokni sara Tripura ni jonosobha ni se borok bang hai se. Norok obo se chinta khai di. Tangwi norokni loge tini borok kwrwi. Ar bubagra taising borok Facebook live khai thik kok saka. BJP rok Tripura rajyo Tiprasano jeswk phano lakh lakh koti koti rang swbai tongdi. Tiprasani Roman script bai Kokborok ma pori hwnkhe satro rok norokno porikha, satro rok stipend thik mote maya, Roman script bai khaiya, satro ni bobisot ondokar khainai, Tiprasa ni bobisot ondokar khainai hwnkha khe satro jubok rok norokno tei vote riya. Miss call rwkhe chakri nai hwnmani rwi phunukya. Tini 10,323 no norok bohal khailiya, kok tatal saka. Tiprasa Accord no bastobayan khlailiya. Onek jubok rokni akankha tongmani Tiprasa Accord bastobayan wngkhe 125th Amendment Bill pass wngkhe direct funding phaikhe Tripura rajyoni ADC elaka o joto contractor Tiprasa rok khlainai, Tripura rajyoni ADC elaka o joto bebsa banijyo Tiprasa rok khlainai, Shillong, Guwahati, Bangalore o samung tangnai rok, Hyderabad o samung tangnai rok Tripura phai teisa job man phainai. Norok jokhon omo bastobayan khailiya, norokno jubok rok tangwi Tiprasa rok loge rwnai ba. Nono jubok rok, Tiprasa rok loge riya. Norok jokhon dalar saka, norokno Tiprasarok loge riya. Aboni pore tei kaisa, norok jokhon Tiprajwk rokno bahai khe norok loge mannai, he, rajyoni budget 33,000 koti, ADC rohoro 500-600 koti, ADC rang kwrwini bagwi norok rang rohoyani bagwi khwtwng rok se ma bago. Nwng rajyo sorkar tongtwi mukhyamantri 33,000 koti twi twi bahai khe para para guri khwtwng bak ba. Chini borok bwrwi romphrekjak phuru Manik Saha ekta kok de saka. BJP ni jono juta morcha rok ekta kok de saka. Nini Tiprajwk rok romphrekjak kha. Biswajit Debbarma bwtharjak kha. He? Tiprajwk rok opoman khaijago. VC election khlaijak ya Tiprajwk rok, Tiprasa rok odhikar maya protek VC o goto 10 bosor romwi. Tangwi Tiprajwk rok, bwrwi rok buma bodol rok no loge rwnai. Kaham kho, kaham kho BJP neta rok Nepal ni hai Tiprasa elaka hapkha hwnkhe rikphri rikphri tangjak ya kho. Kaham kho bhagyoban hwnwi mone khaidi. Kalo potaka phunukjak kho Tiprasa elaka phaikha hwnkhe. Kaham kho Tiprasa elaka phaikha hwnkhe Tiprasa rok bai hadol khitarjak ya kho. Norok kwpal kaham kho se hai se. Sudrok di bai, sudrok di. Norok sudrok ya oi adlang padlang bukur khuknai hai khuknai hinwi. Norok khe bukur khuknai, bui khe nono hai nai tongnai. Nwng Tiprasano thokainai, Tiprasani dabi riya khlainai, Tiprasano dabai tongnai, Tiprasano bandenai, abar Tiprasano bukur khugwi vote nanai sanai. A din kwrwi kha bai. Phai naigra de se. Phai naigra de. David Murasing 1000, 2500 kilometer himwi thango. Thuya sai oi nok huk yakarwi nai para para guri mano. Norok corruption khai chanai rok, buini tola tongnai rok, ha? AC bising tongnai rok, norok jomini store o thangwi nai, para para guri nai, jonogonno face khairokno ba, jonogonno dukarini, jonogonno bwskang thangwi nai, tamo sainai norok vote sannai ba? Norok to koyek jona borokno kisa misa nanan tani ya khe bande oi nai, koyek jona twi nai kisa misa khaima bai sara Tripura mili 4-5 hajar jona borokno kuno rokom khaima bai. Sara Tripura nini 100-200 jona gunda palai tongma bai khe nwng khe ADC khomtai phainani uansugo? Kok khonwi na. ADC o 28 se 28 BJP ya, 28 se 28 Tipra Motha tei Bubagra ni netritwe o bwskango phainai. Abo chwng proman khlaiya, norok se proman khlaio. Astabol ni bodla norok circuit house o khainani saka, aro khaimaliya. Nini oi Orient Chomoni ni simi oro Rabindra Shatabarshiki Bhavan lama o khaikha. Oro norokno proman ri rikha se, abo sudo swpwng maliya, norokno proman ri rikha. Proman chwng khlaiya, proman norokno ri rikha. Khwnamani drone camera porjonto allow khaililiya hinble, khwnamani camera porjonto live ta khaidi, live ta khaidi, yang ta chak di hinwi mana khailikha hinble. BJP tam fight khainai ba. April mas ni swkang chwng teibo kothin porishrom ma khlainai. Kothin porishrom Tipra Mothano pass khairina bagwi ya. Kothin porishrom Tiprasani bobiswtno rokha khaina bagwi. Kothin porishrom ma khainai Tiprasani khorang, Bubagrani khorangno teibo kuchugo tisanani bagwi North East level o tini Bubagra leader wngwi thangkha. Pura Bharat borsho o Bubagrano mono chwngno phiyoknai, mono phiyok manai neta, moni bisingtwi chwng phiyokjaknai, abono proman khlainani bagwi teibo Bubagrani yarwng teibo kwrak khe subjaknani bagwi, ar tei Tiprasa o tei tini 5000 borok thangkhu, tei 5000 borok nasigwi tongkhu. O 5000 borok Agartala o ang 5000 deng nung ya bo saimaya, tobo 5000 ni bisingo ang manwi nakha, baksa guri tongkha bazar rogo. 2000 swk to chair o achuk kha, tei 500-600 chair pungliya jak. Hingkhe abo tobo 5000 romkha. O 5000 borok phano Tiprasa jodi thangwi tongkha khe thangkhu. O 5000 borokno bo chwng naharnai, naharwi nai borokno pura puri jamanat bajeyapto ma khainai. 28 ta ni 28 seat o no BJP dukabas, Madhab Bari guli khairinai, CAA 2024 khlainai, Tiprasano sokmanani, sokmornani chaitoknai, Tiprasano VC election khaiwi nai thwngwi tongnai, borno jamanat bajeyapto khlainani bagwi chwng tiyar ma tongnai. Thangnaio kintu Chwng jamanat bajeyapto khaimaliya. 18 ta seat si mansio. Taklai 28 28 ma khlainai, tei jamanat bajeyapto ma khainai. Borokni tabuk je activities ni mote hingkha khe jamanat bajeyapto chwng khlai mano. Karon 5000 kuthum khe 40,000. 40,000 mane 28 ta kendro o hingkha khe 1200 1300 se borokni vote kwlai proti kendro. Hingkhe abono chwng 1000 ni niche ni kutha o twlang thangmano abo chwng chesta ma nalainai. Pura puri jamanat bajeyapto khlai ma rwnai. Jamanat bajeyapto khlaika mane ADC election ni pore o koyekjona kisa misa kongthai bara palai tongjaknai rok. Wak hai khe pesi bai gondak bului charjaknai rok, ong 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 phung tongnai rok. Aborok montri pod ma koknai. Amoni bagwi se borok kaphrao. O der foot ta tani kaphra ba. Der foot ta tani kaphra ba. Bini a MP pod ma kwmanai sisogwi se kaphrao. Amo de manphino kaphrao, kintu moroner age 6 mas pagol hwnmai jeswk kobor wng phano kaphra phano abo lab kwrwi. Moron kale osud nai hin tonglak Bangla o kok. Bono osud kwrwi kaisa borok kwmanani jora phaikha, bono bithi kwrwi tabuk. Borok ma kwma sinai no. Ar borokno bidai gonta bajarinai kangsa bai, domkhola bai, khorang bai borokno bidai rwi rwlaima sao. Chini bukhukjwkno bidai rwinai Rajasthan kai rohorma hai, omorokno bidai rwi rwlaima sao hai se. Supreme Court o borok tini VC election khairokya. Ei je ei karne VC election bo khairokya do borok kwrwini karne no. Etak Supreme Court o kwchajak. ADC election pai phano village committee to ma khaisinai. Village committee khaikha hwnkhe pura village chini, ADC 28 28 chini. Boni pore jamanat bajeyapto khaima pore to VC to jitinani kok kwrwi. Block bo chini jotto kisu Tipra Mothani jokhon wngnai. Baidho wngwi borok 2028 o Bubagrano mukhyamantri charnani bagwi borok tiyar mangnai se. Ar Bubagra mukhyamantri wngkha hwnkhe se cabinet o ontoto pokhe land rights, nanatiya rights abo pass khaisinai Tiprasani bagwini. Tiprasani hamkrai phaisinai. Ar Tiprasa kongthai bara party, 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 party hinwi kisa misa bathrengnai rokno ang kobokjago. Are kung kolok rok, khangrai rok borok to masa yang nai kha Tiprasano thokai ma tongmani, chwng simi chawi nungwi tongmani, Tiprasano phundogwi tongmani se masa yang nai hinwi se borok to kaphroi nai David Murasing batpar, David Murasing kutta, David Murasing swi hinwi chirigo. Nwngla tangwi chiriba murkho? Ei murkho rok norok tangwi chiri tongba? A murkho to ta khaidi. 70 75 bosoro onek murkhota khaimani karone tini Udaipur, Agartala, Bilonia, Sabrum, Hatsara. Nwng tini buini cadre wngwi nai, buini swi wngwi nai, didi, dada hinwi nai, buini yathek romwi nai, swi wngwi ma tong hai se, cadre wngwi ma tong. Tini norok omtwi wngkha khe cadre ya, Kritodas phano man glak. Kritodas selengna phano chuk glak hai se nini bwsa bwtwi. Nini bwsa bwtwi bobisot projonmoni bagwi se Agartala ni simi Delhi himwi thango. Nini bwsa bwtwi bobisot projonmo se tini Bubagra thuya chai nai guri tongo. Chwng thuya chai nai guri tongo. Khachidi. Ar norokno chwng bukur khuglak. Ar tei kaisa kok David Murasing wngkha master kaham. Norok khasiya rokno, buchiya no, usringkhol rokno bujok maya sak sohojei yakarya sika. Norok yakarya sohoje kaham khe norokno phwrwngwi ni yakarnai si. Ar thangnai o Mirza Kathale Rajapuro bo jara usringkhol khainai ba bwskango agami dino jara usringkhol khainai jat jotto norokni list naharjak. Ta uanadi. Joto nini osud tongo, bithi tongo, list naharjak. Norna themranggiri thik khai rwnai si. List naharjak, thangnai si siniya bwle bo, bo themrang, tak to sinijak. Norni joto ni list tongo, norokno kaham no chikitsa khainai si. Hambai.